Có, cái gì không có. Bây giờ mới đến, mới thông báo cho người ta thôi. Naaiv hitv yie mbuo zingx dorng yiem nzengc naaiv Cin Horc Nquenc. Yiem naaiv Lai Châu Xanh naaiv maaih yietc norm domh nqaangh nor, horpc buatc mbiauz nyei. Naaiv nongc mangc 4G daaih. Nzunc baav nziex horpc mv nangc zien bei. Mv nangc zien guanh meih mbuo zoux hnyouv ndaauv deix orqc. Ih muonz yie mbuo daaih naaiv saeng dien nziaaux. Daaih taux ndau za'gengh buatc nzueic haic nyei. Naaiv norm nqaangh bei bung nqa'hlen, ninh mbuo ziux zunv dienx dangh nyei, maiv sic nzueic. Laengz zingh mienh muoz-doic oc, tengx yie ndor zatv thích wuov, tengx yie like wuov, yie laengz zingh oc. Haaix dauh like fiev diqv dien nzaangc daaih bun yie hiuv duqv oc. Naaiv hitv se hietc norm ziangh hoc jiex deix. Lungh muonz zanc. Naaiv norm dorngx se za'gengh laangh kuh yiem, maaih zengv hotel daaih bun mienh muoz-doic yiem naaiv hitv. Haaix dauh mienh muoz-doic daaih taux naaiv nziaauc nor se faaux naaic mingh hitv lungh muonz zanc mbuo mangc nzienc naaiv norm dorngx se nzueic haic oc. Meih a'nqormh aqv mbuo? Gaengh. Binh diqv dien mangc diqv dien yie oc. Tengx meih bungx jienv dienx tongx jiu zengv meih nziaamv deix. Naaiv dorngx dauh za'gengh nzueic haic. Mangc mv nangc zien orqc. Naaiv za'gengh dorngx dauh nzueic haic oc. Guanh yie horpc mv hiuv duqv nyei baamh mbuo. An Mbiauz za'gengh hlo haic nyei.